Ma eno şand gilana yew estanik vanî, welatê Zazayana, cawk Zazayê herak ser o bî. Mersela niha ma zî estanika ma zî vanî güven. Vanî zemanê verê de yew dew bena Mezopotamya, welatê Omînî de yew dewa wirdêk bena. Yew gede wêra û yêtîm û ma jê, pî jê şî rehmet û yêtîm mend. Ey eno gede hetê şarî de xiş beno, şo zeman bê zeman beno, 20, 25 serê emrê jê beno. Ey rojê dişmîş beno vano ez pî xwu ra tena menda. Ez goreba qasê xwu, goreba xwu yew bigêra, yew keynek veyna, ez zî bizewjîya. Zemanê min o, wextê min o, ez zî gerek bizewjîya. Ey gêreno, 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 qasê xwu de yew keynek xwu rê veyneno, şono ma û pî jê ra wazeno, ma û pî jê vanî temam. Ey feqîr û nişno veyve rono, çimkî çewdê jê çin o, bê veyve cenîya xwu gêno ano keye, şo zeman bê zeman. Ey cenî vana kî rojê tira vana mêrdek vana ez hemle ya vana. Ey vano cenêk ti hemle ya, wa bi xeyr bo. Ey çandêk şono vano cenêkî vano ez êdî zimistan yeno, ez şêra çandêk bixeftîya, tay peran bige bera ma xwu rê pey ban virazî, ma xwu rê pey tey heywanan bigî, pey îdareyê ma bo. Vana mêrdek ti zanî, det tu şonî şo. Ey rayîrî ser nano ha ewta ha wêra verê mesela eka tomofîlan, ereban, tirên, teran rey şonê. Ey verê nigan şînê. Qunax qunax şono ha ewta ha wêra şono yew ca, yew şaristanî ma, wêra yew qiralê jê eto. Hetê cê de xeftêno. Ey ara jê û qiralî de çi beno se nêzana. Qiralê gêno dekeno heps. Ma vanî zende fîneno heps. Ey cenîya jê zî yew mektub ay mêrdimo ke şêro ay şaristanî bixeftî, yew mektub nusena derya şawena. Vana embazê mi, vana new aşm û 10 rojê mi qeday, Allahu Teala yew keynek daya mi. Heway nûr topîya, mi zî girota namê jê Narîn panaya. Ey eno hefs o, mektub derî nêşono. Ço zeman bê zeman serrê şono, di serrê şono, 10 serrê şono, mêrdek ta 20 ser qedêna hefs do. Ey wêra de nêweş kono, bi emrê Allahî hefs de şono rehmet. Ey tay embaz jê zî wêra hefsîye hetê jê, wexto ke vecênî, gênî yew mektub nusenî, tira hewrênî ma vajî Mezopotamya, welatê nihay ra gênî. Vanî gêrene ma bazirganî. Verê şîyayîş ameyîş ancax heywana rey şînî amenê, bazirgana rey şînî amenê. Heway eyro timafîl, tera, enî çî çinê. Ey ay embaz jê zî yew mektub nusenî, danî yew bazirganî, vanî şima polê Mezopotamya, Zazazîstanî şonî vano. Enî mektubê ma zî, enî mektub zî ber filan numro de filan cenîya jê esta wa bizanbo kî mêrdê jê zendîyan de bi emrê Allahî rey şîyo rehmet. Ey danî bazirgan, bazirgan eno durax, a durax perseno neyse yeno welatê Zazazîstanî ay mêrdimok camok tede bi perseno wêra vano ewta muxtarê jê, axayê jê, çew çin o vano ma eno mektub biderdî. Ey ayo mêrdim wêra vecîyo vano heyra vano axay ewtey ez a, vano bidê mektub veyna. Mektubî gêno tira hewnêno şono kê jê, dano berê jê ro, ey çew ke çin o. Ey berê verênî heway textan rê girotî bestî ana tira aseno. Eno axa berî nusnan, nusnan û beytarê berî û çerçîfe ra hewnêno zere de eger yew keynek maşallah eger anîka wêra hewn da. Şewqê javan da û newqê hezê aşma çare serra hezê parçe yew rocî eger zere da. Ey axay verêna terbiyesizî. Gêno zera jê dekona bide. Vano ez ena keynek senî wa xwu rê biga, senî wa xwu rê bika cenî. Duşmîş beno. Ey a hem zî maja tebera yena. Maja yena vana axay mi ti xeyewta vindetî. Vana wella eno yew mektub yewî daw mi, vato berê kê şima, mi giroto erûz eka tira hewneya. Vanî mêrdê to wêra di kewto hefs û wêra di şiyo rehmet emrê Allahî. Ey wêra cenêk û keynek bermenî, axa vano qet mebermê. Vano ez ewte ya, ez ko şima rê erzaqê şima aş ma aş bera bida şima. Qet memerê. Zaten heta no 20 serr o ewte no, sankî ê şima qayte kerd. Ey axa şono ke di rojan pey tay erzaqî gêno beno dano jî. Dano a cenêk. Arada çand roj gilan şono tayna erzaq, meywe, sebze, heme çî gêno beno dano bide. Ey ena cenêk vana, wellahî vana, eno axayê ma baş o, ma rê erzaq ano dano, vano çi na gure ma rê lazim gêno ano. Ey axa zî dişmişê keynek vano, vana senî wa yew na vireza ena keynek jîna bigya xo rê bika cenî. Ey şo zeman çand roj aşmê di aşmê şono axa yew xizmetçî jê esto het xeftêno, veng dano vano Hesen hela bê ewta. Vano xeyrî, vano bê ma şonê yew ca. Ey gênî wirdî pîya tayna eşya gênî, erzaq gênî benî berê cenêk ver danê cenêk ro. Axa tikî zaf dişmîş beno. Cenêk vana axayê mi ti qey dişmîş benî? Vano wellah ez çi dişmîş ba? Vano eka a delîla veyndano, vano keynekê bankilê ki nêzewicîyayî padîşah în pêro wazeno beno saraya xo. Ey vano keyna şima zî rind a, vano zaten şêro saray weşê ja ney, vano mergê ja zî ney. Vano semedê ja dişmîş beno. Ey cenêk vana ma se kê axay, ti ma ra aqilêrî, ti ma ra weşêr zanî. Vanî bê ma keyna to bigî berê yew mêrdimê mi esto zaf dûrî, ma berê hetê jê ronî. Wexto ke eno emrê nihay qedîya padîşahî, ma go şêrî gilan keyna to bigî ber teslîmê to kî. Ay wa beno, vano beno. Ey temam vano. Keynek bixçê xo gêna. O wêra di yo ereba esta gênî, yo heywan erebasî esta, wenî şenî û şonî. Ha ewta ha wêra epey şonî. Axa rijberê xo ra vano bonî mi ra bonî. Vano ti ewta di peya bi. Ti enî heywan, ti enî hamo to rê enî peran zî, ti enî peran bigî, şo keye. Yalaniz, yalaniz. Ne to ma dî, ne ma ti dî. Senî wa vano, e vano. Ey vano ti pekî, vano enî perê zaten besê mi dî. Ez enî peran bena xo yo dikan akena besê mi. Ne mi ti dî, ne ez to dîya. Ey axa û keynek ereba ser dewam kenî, ha ewta, ha wêra, dûrax, dûrax, dûrax şonî. Şonî tam şey, tam şonî manê yew nihay ro vêrenî ma vanî orman, yanî wêra qori ma vanî. Şonî wêra yew înê awk wêra esto, awka sipîna, temîza, wêra awk wenî, tay no wenî. Keynek vana axay mi, vana ena kê mêrdimê to kura bi, vana ma hamey namey ma der nêresenî. Axa vano bonî mi ra bonî. Vano namê ja zî Narîn a. Vano Narîn, vano bo mi ra bo. Vano keye meye çin o. Vano maya to daya ti daya mi, mi ti qay gandê xo rî erda. Ez to rî bena mêrde, ti zî mi rê bena cenî. Ma şonî ay way ser o şonî. Keynek vana heyra, maya mi to ra ana nêva, to yo maya mi yewna awa va, qey ti bêbextê kenî? Vano wellay ay wa may wa çin o, mi ti semedê cenîtê xo rî erda, vano ez to bena. Ey cenêk hewnêna, axay ra pang nêbena. Ey vana axay, ma de ki ma ewta ha pêro da zî ti vanî ney, ez nişna to zaten. Ti ewta nonê xo bor, ez şona tikî dismajê xo şiknena, ez yena. Ey vano tamam. Keynek tikî senîk tira hera kona, çimanê jê ra vinî bena, keynek rayîrî ser nana vazdena. Sera cêr vazdena, heway ki ma vajî diza amnî ra, ay rêzê jê ra vazdena yena war. Wexto ke yena war, padîşah, şey, axa vindeno, vindeno ya namey, vindeno, vindeno namey, axa vazdeno. Axa şono ki loy loy, keynek hanî ki ay sera cêr ra vazdena şona û axa zî ya dima kono. Ha ewta ha wêra axa vano vindi sere bi ser nano. Keynek hewnêna axa ya tewşeno. Keynek wêra ra hewnêna eger yew şiwane mêşnan verdo û wêra vineto. Cenêk vazdena xo fînena pey şiwanî. Vana şiwana ez bextê Ellay da, bextê to da. Vana eno axa û zorakî mi gêno xo rê cenîtî rê beno. Vano mi qay Homay rê vano mi tira pank. Vano ez to tira pank a, vano e, vano tamam, vano pê ewta. Ey axa wêra şono, na vano ki şiwane vano bonî axa, vano aqilê xo dek serê xo. Vano keynek ra hera şo. Vano mîçik fînena telû, telî derî wayirê keno. Vano keynek xwu vist û mi, vano ez derî wayirê kena, o mi ra era şo. Axa vano bo mi ra bo, ti yew şiwane û panc perey, vano ez axa ya, ti senî ena qal mi ra vanî mi viro yenî, vano. Ena keynek ez qay xwu rî bena. Vano bo mi ra bo, vano hera şo, qarmişê keynek mek. Yaw vano ti çi benî, vano ez hera şêra. Ey vano niha û ey şiwane hewnêno ki axa nêvindeno. Ey şiwane zî yew çuwa dest a, serê çuwa zî asinî dayî piro, ma vanî demir, asinî dayî piro, tûj a, semedê vergan aya ke bidî mêrdî û mêrdî perîşan kena. Ey eno axa şono enî keynek tewş û şiwane vano ti rehet nêvindenî, vano to qitlê xo helal kerdo. Şiwane di hebî hîrê heban pêser û senî dano axa ro, cilê axayî dirênî beno gûne veng, axa warzeno. Axa vano wellahî eno şiwane hewayê heywanan û hewayê heywanan dano kê ro, vano cahil o, derba mergî dano mi ro. Vano mi rê wazeno ez xwu rê birema. Ey axa remeno, epey ca remeno, terseno, vano belkê şiwane mi dima o, epey ca şono, ey vindeno xwu ra pey hewnê, wila şiwane nîno. O vano, axa vano, vano narîn, vano mi goşdar, vano înan êt, vano to bo, vano şiwanî da mi ro ez birîndar kera. Înan êt, vano ke ez nêmira, vano ez agêrena to ser, ez ko ayek to bika, nihay nêbîyo. Eyîb eleyhîsselamî ser de namo, ez ko andak birînan deka to. Ey şiwane gilana şono bide, eno remeno. Eno remeno, eno hêdî şono. Şiwaneno keynek tena manenî. Keynek şiwanî ra vana kî, vana şiwane, eno bizî, eno mêşin ê to yo ya ê niha yo, ê yew yo. Eno vano heyra, willa eno her vano niha jî esto, paşay jî esto. Vano eno heywanê paşay o, ez jî ewta şiwane ya. Ey vano şiwaney, vano tu şonî kura, vano şan şan ez bena dew, o nimajî gilana vecinêna ko. Ey vano temam tu şonî la ez keyneka, ez eka ewta to rey bêra dew, vano şar ko mi ra vajo se. Vano o zima ke narîn şiwanî ra vana, vana yew cilê şiwanan bid mi û yewna zî postê bizêkan bid mi, ez xwu ser na, xwu bigda hewayê keçelan, şiwano ez ko to rey bêra dew. Vano wa ay çax yew nêzano ez çi ya. Ey vano temam. Wêra cilê vêşê tayê cilan dano bide, wêra postê yew bizêkî zî ez dano serê xwu anceno û wirdî pîya perê pê konî heywanan gêno anî dew. Ey cêne padîşayî vecêna vana, şiwana, vana eno to rey do kam o? Vano willa eno yew emzayê min o, feqîr o, ma û pê jê çinî. Vano gêreno xwu rê îş, vano ko de ame hetê mi, va ez îş gêrena. Dem va mi rey bê, de wexto îşê efendî ma bibo, ko to ra vajo bixeftî, de wexto îşê jê çinê tu go xwu rê gilan şî. Ey cenêk vana wa ewta bo, sankî vana baş yew mêrdim asin. Vano ko enê hewza mewzanê ma aw deko, heywanê ma aw boro, o qanzê ma bêwayirê. Vano wa şir şiwanê qanzan zî. Vano tamam, tamam, tamam er. Ey nimajê o hewzan dekeno, o aw dano qanzan, şono qanzan rê yeno, şo zeman, bê zeman. Ey rojê qanzan vera dano, vano willa ez dujin bîya, ez tikêna hewzê xwu bişuwa. Narîn vana. Yanî ay keçel. Ey cilanê xwu veceno dekeno manê hewz, ey lajê paşayî zî paca ra hewz ewnêno, dîk yew keynek manê hewz xwu sinaw kena. Ey lajê paşayî aşiqê ja beno, aşiqê ja beno, dîk manê hewz ra vecîyay şî teber, cilî pay kerdî, cilê keçelan pay kerdî û şî hetê qanza. Vano Allah Allah, vano ene şiwanê qanza ma wo, qanzanê ma wo. Wêra vindeno, dişmîş beno, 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 şand ma jê nonê gedê padişahî bena, non nêweno. Rojo bînê zî nêweno. Rojo bînê zî nêweno, ena cenêk vana heywax, vana wellahî gedê mi cayê nêweş o, non nêweno. Gedê mi çî bo ma perîşan benî. Ey dano keyna xwu zî no erşaweno, keynek zî non nêwena. Veyn danî şiwanê qanza narîn keçel dana, vana hela te non bigî ber, vana sala de her kes to ra hes keno. Vano belkî to ra hes biko non bero. Neyse, dano, dano keçelî, keçel gêno şono hetê lajê paşay. Ey lajê paşay senî ke veyneno, huyêno, vano ti xeyr ameya, vano ti xeyr ma. nonê jê ronano, lajê paşay vano bê ma pîya borê. Ena vana heyra, vana ez senî wa to rê bora, ti lajê padîşay, ez feqîr a, yew keçel a û ez şiwanê qanzan a, ez senî wa to rê non bora. Eno vano bo mi ra bo, vano ana mek, vano ez to sasnena. Vano mi dî ti dekewta hewz, to şita, to cilê xo pay kerdî. Vana ti keynek a, senî wa yew keynek a. Vana layiqê to, vana ay cilêk biwanî ki mi wêra girotî pêro îpek ra yê. Vana mi ay to rê girotî, ayna vej ayna pay. Ena vana ney, vano heyra mi tu dîya, vano mesela daha niha çin o, vano eynî zemanda zî zerra mi zî to dest a. Vano ez to ra vana ki ma pêrey bizewicî. Ena cilanê xo mecbur a, cilanê xo degiş kena, ay cilan pay kena, ey Narîn verê rinda na ra bî hinzar û rind. Lajê paşay vano mi yew qal to ra va, ez to rê qayîl a bizewca, bo zor ez nêkena, eger ti biwaza. O ki ti nêwaza zî gilan oxirê to xeyr bo. Ena vana, vana bo mi ra bo, ê mi di hebî şartê mi estî. Vano şartê to çî? Vano ti enî wirdî şartanê mi bera ca, ez to rê zewcêna. Eger ti nêra ca, ez to rê nêzewcêna. Vano çî? Keynek vana ki, vana şartê min o yew, ti şan şêrî cayê misafirê, vano ti xeber dayî mi, ti mi ra vanî, ez zî berê xo biqefilna rehet raka. Ê diyîna zî kam bêro kê şima di saray de rako wa xeberan bibo. Vano temam, vano ene rehetêr çi esto? Ey vano temam. Ay heng zî keyna, cenîya axay hewnina heyra keçel şi der name. Epey zeman go 2-3 saetî şi, vano eno se bi? Vano keçel name nonê xo zî nêwe. Ey cenêk rayîrî ser nena enî der kona şona der, lolo, eger yew keynek kanîka tê lajê ja de roniştaya, eger wirdî pîya terxinî, ha ha jîna wînî. Ey ena cenêk ay hîzmetçenê bînana vana ca yew keynek meynek ewte ra vêr çi der, ay vano ney, gedanê xo ra persena, ay vanê ney. Heyra vana keynek der ya, vano keçel zî çi der name, eno çi ecêb o. Şona hetê gedê xo ra, gedê jê vano bê dayê, vano lajê mi ena keynek kam a? Vano dayê, vano eno keynek nîya, nîya. Vano çi yo la? Vano dayê ti nêsasina? Vana ney. Vana zaten ez ê nêsasina. Vana ay keçelê ma şiwanê qanza hame ewte şi kura? Vana dayê eno şiwanê qanza. Hala hala, willa vano şiwanê qanza. Keyneka xo dekerd bi ay qilif, serê ja zaf çî vêrtî, vana mi rê vat. Keynê çi to ser vêrto? Vana willahî ez vana pî mi Mezopotamya filan Zaza, dewa Zazayena bi. Vano pî mi şi xebat merd, o vano yew axa bi, vano no mo ma rê erdê. Vano rojê ma mi xapênay, va padîşah gedan keynan beno niha, o va nêano. O va ez xapênaya, ma mi ra girot, vano ez girota berda. O vano vate gere biba cenî mi rê nekî bika. Vano ez ê ver de remaya, vano ez ameya bi xo vist şiwane. Willa vano şiwanî da piro êstê ra girot. O vano tayê cilî dayê mi, mi xo ra da, ez ameya ewta ez bîya şiwanê qanza. He, cenêk dişmîş bena, lacek vano dayê, vano zaten ewta temam, vano ez aşiqê ja bîya, vano şo pî mi ra vaj ki ez ya rê zewicêna. Ey cenêk vana lajê mi, vana ez ko şêra vaja. Cenêk şona mêrdê xo ra vana padîşay, vana Allah emir derg bido to. Vana lajê ma aşiqê yew keynek bi. Keynek zî vana ay şiwanê qanzan bîya, vana oy cilê xo degiş kerd, ma nêzana. Ê eno vano cenêkî temam, hadê şiwanê qanzan manzan keçel fek tira vera. Ma eno gede girot erd, ma veyve bironî, ma bidî dawilo ku şar vajo, qasê ma zî, dostê ma zî, dişminê ma estî, padîşay estî, qiralî estî, axay estî. Ku nê zî vajê ena keyna kamî ya. Vano la şo lajî ra vaj, nêbeno. Lajî ra van, laj vano bawo, vano esla ez qebul nêkena. Ti biwazî ena ya, ti nêwazî, bawera te Homay pîlî ra bibo ez tu ya, ez nêzewicêna. Ey padîşah hewnêno ku venga vano temam, veynda delalîyan dano, xeber vila kenî, qazana erd kenî, yew hefte, 17 rojî veyve ronanî, non danî şarî û veyvê jin ronanî. În zewcênî şo zeman bê zeman, Narîn hemle vecêna, Homa o pîl yew gede dano bide. Yew gede dano bide, ya namê gedî zî Cemîl pana. Ey şo zema, ay padîşah zî tornê jê çinê bî, tornê xwu ra hes keno, yew saet nişo bê tornê xwu no. Her ro yeno tira ewnîyeno. Ey şo zema, bê zema ay axawik Narîn xwu rê berda, Narîn tira rema, şî şiwane, şiwanî da jê ro. Ay dişmîş beno vano, wellahî ez bi guvdê mi weş bi, vano ez gerek şêra Narîn bigêra. Ez ya gerek ya xwu rê bere ya zî ya gerek yo hewa bika ja ya bikişa. Ey eno axa zî vecêno teber, şono cilê dewrêşan xwu ra dano û yew elbane gêno. Kura dew bi dew biyena dano elbane ro vano. Kura yeno dew dew veyneno dano elbane ro qesîdan vano. Ey pey na qesîdanê xwu ay mêrdimo ke yeno hetê jê vano heyra vano dewa ma ra yew keynek ana wa bî, ana wa rind bî, vano vinî bîya zî agêrena. Ey en peynî yeno welatê ay padîşay. Wêra zî dano piro rojê saray ver di vêreno, dano elbanî ro gilana, milet yena top bena, vano, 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 peynî vano, heyra vano, ez gêrena, yew keynek vinî bî, namê ja Narîn bî, vano, ana way bî, o vano, ma gêrenî, ma nêvênî, an ser o. A yew vano, vano, heyran keyneka ti vanî, vano, hanîka saray de lacê padîşay rê zewicîyaya, yew lacê ca zî esto, namê lacê zî Cemîl. Ana wa vano. Ey wêra dano elbanî ro, dîk padîşah zî ame, padîşah rê zî gilana dano piro vano, vano, padîşah ê goşdare vano, wella ti zaf weş vanî. O vano, wella padîşahê mi ez weş vana. Vano, yew îşê mi esto. Vano, ez emşo saray de rakwa. Vano, ez nimaj gilan şona îş. Vano, kê mi dûr ya nişna şêra. Ey vano, heyra saray de ca çin o ti rakuyî? Saray de ay vano, wa to rê yew cila erdî virazo, de tede rak. Ey eno derî cil rakewnê, dekewto cil hewnê jê nîno. Narîn kura da, gedê ja kura, ez geyo der bidana ro. Ey zerê şew bena zerê saray de gêreno gêreno. Ey mêrdê Narîn zî ay ro şîyo polê Îranî, şîyo seyde şew namo, şew wêra de. Ey Narîn verê sozê xo rey kerdo, bo ti şêrî cayê misafir manî, ti gere xeber bidî mi. Ê zî soz dawo bide. Ey neyse, eno zere zere gêreno, gêreno, şono berê Narîn ver, nuştew sero ber akerde û dano bero çil şono zere. Narîn hewn da feqîr. Eno gêno kardîya xo veceno, milê ay gedî dera keno, gedî sera birneno, kardîya xo zî dekeno cêba Narîn. Dekeno cêba Narîn û vecêno şono dekeno cila xo, pixa pixa xo keno, vano wa milet vaco hewn do. Ey nimajî beno, eno wardeno, elbanê xo gêno, cilanê xo gêno, saray ra veceno şono. Saray ra şono, padîşah yeno saray, venga hîzmetçîyan dano, vano hela ay şêrê ay tornê mi bigî berê, ez tigî tira hes bika. Vano mi şandêna nêdî. Ey hîzmetçî kam der erşaweno, şono nîno. Şono aya gunî, ay durum veyneno. Ey maya jê zî, Narîn zî, wa serê sibay wardena, senî gedê xo ewnêna ke serê jê tera kerdo, xerqîna kona erd. Ey padîşah vindeno kam erşawit name, kam şi name, kam şi name, o zî şono. O senî şono loy loy. Eger gede wêra o serê jê tera kerdo, wêra pêro gunîya, bêşik pêro gunîya cilê gedî. Ey padîşah bareno, bareno, milet top beno, vano lez veynda wezîranê mi dê, wa wezîrê mi bêrê, hela eno çî çin o, kam emşo ena saray de rakewto. Wezîrî yenî çarney vanê, willa emşo yew niha rakewto. Yew dewrêş ewta rakewto. Dewrêş rakewte, kura vanî vecîya ewte ber. Vano lez wa zeftî şîrê tewş. Şonê tewşenî gênê anê, eno tira cigirêno vano bo mi ra bo, to vêşêrî ewta ra nêkewto. Eno vano padîşahê mi, Allah emro derg bido to, hela sebir bike, hela tikî dişmîş bi. Vano ma ko vecî kam o? Ti şînî vecî? Vano şîna vecî. Ey tamam. Ey vano hadî vaj kamî kerdo? Ey vano vindênê. Gêno dewrêş yew kefî fîneno serê xo ser padeno. Citê tisbîhan tewşeno ana wa. Citê tisbîhan zî ana wa tewşeno û serê xo beno ano. Serê xo beno ano, destanê xo akeno, serê xo beno ano, destanê xo akeno. Sankî ez mumîna duan kena, oynî keno. Anceno heway tay may eka estî ya, medîyoy tay şêxê ma, tay nihay ma kenî. Ey eno serê xo leqneno, van bu hay serê xo leqneno, ey vano tamam mi dî, vano to dî, e, to çi dî? Vano asmênê hewtinan a, vano mi rê xeber amey. Ti zanî kam o? E, vano zana kam o. Kam o? Vano bo mi ra vano. Vano berê saray biqefilnê. Vano padîşa zî dahîl. Vano ma her kesî ma tira gêrenî, kamî eno gede sera birnaw, kardî cêba jê de ma ka veynenî. Ma veynenî. E, vano ya şima ra vana asmênê hewtinan a, vano xeber mi rê ameya. Ey vanî tamam. Başle kenî her kesî ra cêbanê jîna hewnênî, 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 hewnênî. Ê paşa ra zî hewnênî, ê şonê narîn hewnênî. Eger manê fistanê ja kardî wêre da, kardî tamam. Ey paşa hêrs beno, ey zaten ez ziwan fekê narîn de çin o, gedê xo hal dîyo erdê ya. Padîşa tira cigîno, o zî padîşa dano narîno, dano narîno, vano ti ajan a, vano ti çi ya, ti kewta zerê kê mi, to senî en tornê ma na kerdo? Ey veyndanî, vanî ma ena sekî, vanî gede ya sera birnaw. Dewrêş vano ya sera birnaw. Vano bo efû bikê. Vano qetlê jê ay o, o vano ez zî şona. Ey padîşa dişmîş beno, vano gede merd. O ena ez ana we, vano yew gola aw kuê ra esta. Vano bigî enî gedî zî manê ja ra bestê, dekê manê gola aw heta tede bire. Gedî gênî narîna bestenî benî dekenî manê gola aw, o her kes gurê xo wnî. Narîn wêra birîndar a, gede zî manê ja ra. Ey dîk terefê Allay ra di hebî boranî, boranê Silêman eleyhîsselam, Silêman pêxemberî. Ey enî boranê yenî boranê sipînî, ma verêna vanî, ma zazayan ma vanî boranî guneyî. Qarmişê borana mebin. Boranî yenî xo ser bê hewz ra ronanî. Borana yew, borana yew ra vana waya mi, vana ha waya mi. Vana enek manê bîrî de tiya sasnena, vana ney. Vana ena tira vanî Narîn Xatûn. Keyna filan kesî ra filan dewre ya. Zaf rind bî vana. Yew axa meseletê ja bi, ma ja xapênay. Va padîşa keynekan beno saray de kişeno. Va ena ma benî yew ca de verdenî. Va kek emrê padîşayî şi, ma ko gilana berdî. Va keynek girot berdi, va keynek ewnayê ki bêbextê bide rameno, va keynek remay şî hetê yew şiwanî. Va eno ew şî hetê şiwanî, va şiwanî da piro. Va şiwanî ra cilî girotî, va şiwanî rê hamey manê dew, va bî wêra de xo rê şiwanê qanzan kerd. Ey va lacê padîşahî ya dî, va wêra mare ke, va yew gede derê bi. Va ay gede nameyê Cemîl pana, va wo gede serî ji dara kero hetê ja. Va eno pêro ena cenêk serî ser de amey. Ey enî va borana bînê, borana bînê ra va ki waya mi, va eno çarê ja çin o? Va çarê ja esto. Va çarê ja çi yo? Va wexto ki ma ewte ra firay, ey Narîn Xatûn birîndar a, goştarena. Va wexto ki ma ewte ra firay, va yew per pelanê ma ra keno, yew per va pelanê ma ra keno. Va wexto ki ay per kewt, va çikî ma boranê Silêman pêxemberî. Silêman eleyhîsselamî va ma. Va ay perrî ser o muhrê Silêman pêxemberî esto va. Va ya bigîyo ay perrê xo birînanê xo saw, va ya weş war bena. Va ay perrî zî bigîyo gedê xo saw, milê ja saw, va gede zî weş ba. Va sey desa va gede pişkeno, va gede nabeno. Feqet va wa ay perî nêfîno. Va heta ay per ya rey bû se, tim heywanêk dinya de estî ya rey dê xizmetê ja kenî. Vajo se ay heywanî kenî. O va wirdî boranî senî ki firay, borana yew ra yew per keno manê hewz. Manê gola aw. Ey Narîn Xatûn a gêna xwu sawena ya weş bena, gêna gedî zî sawena, milê jê sawena, dî gede pişka, gede ganî. Ya vana ya çok şükür. Gedê xwu gêna, destê xwu gêna, manê gola vecêna, yena teber, lolo. Eger dinya de çik heywanî, heşî, aslanî, şêrî, meymûnî çi vaj, heywanî. Pêro ya ver vindetey, purişê xwu ernanî ana vindetey. Ena vana ya heywanê, vana vindênî. Enê vanî, vanî yo emrê to esto ma ra vaj. Vanê bo mi ra bo emrê mi, vanî şima yew saray mi rî virazenî qarşî saraya padîşay wa eyn hewa hêjî. Vanî tamam. Ey heywanî, heşî, aslanî pêro ha babam, ha babam çîyan kirêşenî û ronanî. Çîya ey vanî mîmarê jê zî lûy bî. Danî piro bîna çand rojan tamam kenî. Bîna tamam kenî, dormarê saray dês kenî, dinya de çiqas sebze meywe esto anî wêra di ronanî. Ey wêra manê jîn teyr û tembûrî yenî alînan virazenî, şalûl û bilbil zî yenî virazenî. Vengê şalûl û bilbile wêra esto beno cinnet. Ey padîşah zî qesra jê qarşî ja da. Yew istora padîşahî zî esta, andik rinda padîşah hema nêwenişto, vanî canî ya. Ey rocê a istora jê hewsarê xwu qerfinena, yena şona dekona baxçê nihayî, baxçê Narîn Xatûn. Ey gedê Narîn Xatûn Cemîl zî gêno istor wenîşeno. Wêra ra beno wêra, wêra ra beno wêra, wêra ra beno wêra. Xeber şona padîşah rê vana, wellahî yew gede istora tu wenîşto, serê sibay nêverdano a istor, wêra ra beno wêra. Kura dî, vanî bo a sarayek wêra. Erşawino 20 heb suwareyan gêno vano şêrê piro de ay gedî bikişê, istoran bigî berê. Ey suwarî senîk şonî wêra de nihay estî, aslanî, şêrî, ondan sonra heşî estî, danî jîno în parçe parçe kenî, yew di hebê remenî ay bînan kişenî. Xeber yena padîşah ra vano hal hewalan pêro kiştî. Padîşah 20 heba daha zî erşaweno, ay zî şonî aynan zî kişenî. Padîşah vano daha herbî rey, vano wellah ma nişnena. Ancax vana şire ma xo rê pê bêrî belkî ez bişan bide. Padîşah rayîrî ser no ha ewta ha wêra, heywanî vanî tay merdimî yenî. Ya durbîn ra hewnêna, vana tamam, vana vera dê wa bê. Vana ma qarmîş nêbî, vana nê nê qarmîş mebê. Vana ki mi va piro dê, piro dê, ne qarmîş mebê. Padîyana niz, Narîn Xatûn meymûna vana kî meymûn vana. Bo ay merdim yeno, vana ti gerek id hîrê hebî himroyan deka tonika jêr wa o nêvê. Tamam, tamam. Ey enî yenî zere Narîn Xatûn înî no ronana wenê o meymûn dormarê jîn şona yena oynî kena hîrê hebî himroyan dekena tonika padîşay, padîşa nêvêne. Ey enî wexto ki no wenê, eno vana, cenêk vana ti semedê pêrodayîşê hamey, herbî hamey yan pêmayîşê? Vano heyra wella ez semedê pêmayîş hamey. Herb merb çin o. Zaten to eskerên pêro kişt. Vana bo mi ra bono. Vano yalaniz padîşah, vano padîşah tira ewnêno cenîya ay wa çina. Vano wellahî yew lacê mi zî esto. Vana bo padîşah. Vana ti zaten şerefsiz yew însan î. Ti şima padîşay pêro vana şerefsiz vana. Şima namûsiz î. Vana eger ti namûsiz nêbînê vana to dizdê nêkerdê. Vano mi dizdê kerde, evet vano tu dizdî. Ya mi çî to tirawito? Ya vano tu çî mi tirawito? Vano to mi ra bivatê, mi baran rey to rê himroy erşawitê. Vano eyb ney to hîrê hebê himroy dekerd tonika. Ya mi himroy dekerd tonika xo, vano e. Padîşah tonika xo ra hewneno, heqeten hîrê hebî himroy tonika jê dî. Vano heyra wellahî vano himroy tonika mi dî, vano feqet mi dizdê nêkerda. Ez nêzana kamî dekerda. Pekî vana madem ki himroy tonika to dî, to dizdê nêkerda, ti nêzanî. Pekî vêka to kê to di bî? Tornê to sera birna. Kardî fistanê vêka to to dî. Vêka to senî wa lajê xo kişena? Ya zî kardî nêdekerd tonika xo. Ey senîk ana vana, eno bermeno, vano, wellahî, vano, vêka mi tîya. Vano, ez a, evet. Vano, ay zulmok şima ma kerd esto ya. Ay zulmok to mi kerd, vano, tu kes, tu kes nêkerd. Vîno dest û niganê ja, vano, keyna, vano, bo mi ra bo. Vano, to mi ra va kî ti keyna kam ya, ti nêzana. Ez filan ca ra, filan dewa Zazayan a, keyna filan kes ya. Pî mi şi xebat, şeref bi. Emrê Allah şi rehmet. Yew namusiz o axa, o zî sey to bi, hame ma mi xapêna, va padîşah keyna harê keno beno, vano, xapêna xo rê girota berda. Vano, çarnanê mi biko cenîya. Vano, ez vê rê rê remaya. Vano, ez ameya hetê şiwanî. Vano, şiwanî Allah tira razî bo. Vano, şiwane ez ê ra girota. Erda ez ewta mi yew loqmê no we, ez bîya şiwanê qanzan. Vano, peyêna peyên, vano, ay axay ki, vano, ez girota remnaya, vano, mi dima kewt ame saray. Vano, şew girot gede sera bina, kar deke tonika mi. Vano, to amey to mi ra va gede to sera birna. Qey, vano, carî yew may, vano, ewladê xo sera birnena? Vano, qet duşmîş nêbî. Padîşah va, enî kamî to ra va? Vano, eno ez wexto ke manê aya gol di bîya, di hebî boranê Eyîb eleyhîsselam hamey mi ra va. Pirçê jîn kewt erd, mi pirçê jîn, çunkî porçê jîn a morê Eyîb eleyhîsselamî bi. Vano, mi girot xo sawit, vano, de ay to ez kut ez weş bîya. Vano, mi milê gedê xo sawit, gedê mi weş bi. Vano, bu ay ustura to wenîşeno peyaw. Vano, ay zî tornê to yo. Ê eno henî bareno, bareno, vana meber. Vana hadê ez gilan ez to rê yena kê xo, çike ez ma ra birê gedê lajê to ya. Wirdî pîya rayîrî ser nanê yenî, ay aslanî, ay heşî, ay Mihemed tê yenî, vanî ti vana se, vana bo mi ra bonê. Her kes xo rê şêrê gurevê xo, îşê xo bo. Ez zî şona kê xo, Allah şima ra razî bo, zaf baş bi. În gêna erşawena, her kes şono, ena yena kê xo. Yena kê xo, heta yena kê xo, hewnêna ki mêrdê ja zî ame. Mêrdê xo ra vana, la bê ewta. Vana, wexto ke ez to rê di zewceya, mi to ra nêva kî eger ti şêrî cayê ma nişew xeber bi mi, ez berê xo pada rehet ra va. Vano, to va, willa mi xo vîrî kerd. Pekî, vano, ê dîna mi şima ra nêva kî saray şima yew mêrdimo xerîb bigî, berî wa xebera mi bibo. Willa, vanê, ma ay zî xo vîrî kerd, an şima vîrî kerd. Mêrde zî tira uzrê xo vano, tira lebêno, vano, hadê mi şima efo kerd. Vano, veynda ay şiwanî dê wa bêro. Vanî şiwana ti amey? Vano, e. Vano, çand hebî pesê to? Vano, 2000 pes mi rê de reyda. Vano, bo mi ra bo. Ay pes pêro to rey bo. Ê to yo. Ti şiwaney, ay zî wayîra pey to yo. Sewbîna wexto îhtîyacîya to bî se ez ewta bê ez dana to. To ez ay zalimî ra ay çax xelisna. Şo to rê oxirê to xeyr. Ey şiwane duan keno, xo rê ay besî gêno şono bi zengîn. Wêra ra zî vana, vana hîrê hebî zeftîyan berşawê wa şêrî maya mi filan dewa Zazazîstane bigî berî. Ma zeftîyan erşawenî şonî ma ja zî gênî anî, ma yena ki keyna ja ganî ya, eger gedê ja esto, ey ma zî bermena duan kena. Wêra padîşah gêno gilana 40 roj veyve ronano, niqran dekeno, erd dano dawilo, newe ra veyvê jîn keno. O wêra tira pey, gilana di hebî gedê, Narîn Xatûn lacînî benî, di hebî keynek benî. Ey hêdî wêra di miradê xo weş benî û emrê xo wêra di veradanî. Ez ewta vana gelê Zazayan weş bê, manê weşêd bê, Zazaynê kulturê xo rê, ziwanê xo rê, irf û edetê xo rê wayîrê bikê. Yew çî belaş nêdano kê, şar kê ra gêno nêdano kê. Semedê ay way xo rê wayîrê bikê. Ez Bekir Şimşek a, ez beytarê Pîranî û Dîcle da, eka nifisê ma Gêlî ser o yo. Ez wêre ra ya. Ez eka Diyarbekir di roşena. Ez şima hemîney silamî kena, ez vana weş bê, manê weşêd bê. Eno vîdeoyê mi 94 hebî vîdeoyê mi. Yani bu videomla beraber 94. videomdur. Hiçbiri birine benzemiyor. Ayrı ayrı bölgelerin hikayeleridir. Bu kadar anlatım hiç bir tane bir tane benzemiyor. Çoğu da Zazaların yaşadığı toprağın üzerinde o bölgede olan olaylardan, o kaynaklardan almışım, anlatıyorum. Hadi iyi akşamlar, iyi ki varsınız, hadi.